Belai uanajaknai kok se. Belai khe chinta nangjaknai kok se. Ekdigi hinkhe BJP ni netritwe bahai khe ADC no dokhol khainani bagwi soroyantro chalogo, ar BJP ni Tiprasa neta rok khai ukulogo tongwi yapha khorobo. Roman script 200 bosor andolon khaimani porebo norokno chwng riya hinwi BJP khe sao je Tiprasa Roman script nangjaknai leader rok hwnkha khe boni kokno somorthon khai ukulogo tongwi yapha khorobo. Kwbangma chini Tiprasa rok ottachar khlaijagai, bwtharjagai, tokcharjagai, bichar maya wng tongo. Othocho BJP khaio hwnwi, rang pocket o dajak hwnwi, ukulogo tongwi yapha khorobo. Tini rang puisa rwjakma bai, sabka saath, sabka bikas hinwi chirikhok laio. Kintu rangchakni masong. Sabka saath, sabka bikas bahai khe wng manai? Jodi chini omthai thik kwlaimani hao se, chini amani kok Kokborok no se, je Kokborok cherai phanchini simi achaiwi thwiyasak jora chwng kok sao. Sei Kokborok no tamo lipi bai swinai porjonto se chini odhikar rwjakya. Bo sabka saath sabka bikas ni kok no sawi chwng kok pirwi tonglaikha. Bharat Mata ki jai hinwi chirikhok laio. Ang bo naio Bharat Mata ki jai wngthu. Bharat tei agokthuk. Kintu Bharat o 142 koti borok tongo. 14 lakh Tiprasa no khe nwng swklogo, tai kubuni dopha rok no khe tisao. A Bharat bahai khe Mata ki jai wngnai? Tini Gujarat hai rajyo o Gujarati rokni odhikar tongo. Bongni bhasha no tamo lipi bai swinani? Tini Maharashtra o Marathi rokni borokni bo odhikar tongo. Borokni bhasha no tamo lipi bai swinai? Punjab o thangdi, bongni bo odhikar tongo. Tamil Nadu o thani, bongni bo odhikar tongo. Andhra Pradesh o thani, Telugu rokni bo odhikar tongo. Kintu 142 koti Bharat o tongo borok. Sudu 14 lakh Tiprasani kuno odhikar kwrwi. Bharat o Songbidhan o jottoni bagwi equality hinwi sajago, jottoni no rights tongo hinwi sajago, Tiprasani rights kwrwi. Amani kok Kokborok no swilainani bagwi se Agartala o andolon khai bokhorok ma phatio. Amani kok Kokborok no mannani bagwi se students rok boni classroom no yakarwi satung giring giring ma himlaio. Bo sabka saath sabka bikas ni kok chwng sai tongo. Tini dukhu nango hai se. Jora jora dukhu nango. ADC no dokhol khainai hinwi soyong Honorable Chief Minister borom gwnang kuk tini bason rwi tongo. Othocho bono logi rwnani bagwi Tiprasa netarok thang thangwi ADC no dokhol ma khainai hinwi mwsalaio Khumulwngo. Nuna nukha norok? Nuna nukbaikha mwsalaimani? ADC no hapang swlainai hinwi mwsalaio. Sabo mwsa? Tiprasarok. Kintu uansukjaknai kok khe oro si. Tini chini Tripura rajyo agio bwswk joratwi kotor tongmani. Bangladesh ni Brahmanbari, Bangladesh ni Kumila district, Bangladesh ni Cox's Bazar, Bangladesh ni Chittagong Hill Tracts, Bangladesh ni Chakla Husnabad, Mizoram ni Mamit hoite nini Assam ni Barak Valley rok jotono Tripura rajyo ni ha tongmani. Ei Tripura rajyo tini chikonmang, chikonmang, khosormang, khosormang. 28 ta rajyo, aat ta union territories Bharat o tongmani. Third smallest state wng thangkha chwng. Sobse tin number chikon rajyo. O tin number chikon rajyo ni bisingo 42 lakh ni sai phano borok oi ha o tongwi tongo. Aroni bisingo 14 lakh je Tiprasa, kubuni dopha rok kha 28 lakh. Matro 10,492 Tripura ni ayoton, oro se 42 lakh. Mizoram ha o chwng Tripura bai border thangwi naidi, 21,000 square kilometer, dui guna Tripura rajyo ni sai kotor. Borok bwswk bang? Matro 11 lakh. Tripura rajyo ni sai char guna kom borok. Arunachal Pradesh, 7000 square kilometer, 8 guna Tripura rajyoni se kotor. Borok bwswk matro 15 lakh, 3 guna chini Tripura ni se kom. Nagaland 16,700 square kilometer something. Borok bwswk matro 17 hoite 18 lakh. Hingke tini ei Tripura rajyo o 14 lakh Tiprasa rok 70% ADC ni jaga o tongwi tongo, tai 28 lakh borok rok general area o tongwi tongo. O general area pungwi thangkha, Agartala sohor pungwi thangkha, Dharmanagar pungwi thangkha, Kumarghat pungwi thangkha, Bishalgarh pungwi thangkha, Kailasahar pungwi thangkha, jotto sohor pungwi thangkha. Ekmatro target kunu mote khai ADC no BJP sorkar tubuwi chul murke swbai Tiprasa rokni ha no segwi nanani. Belai kirima singsa. India o 29 ta rajyo tongmani bisingo Jammu and Kashmir no Article 370 ni bisingo Parliament o swbai tini Jammu and Kashmir rajyo kwrwikha. Union Territory sing thangkha. Next target Tripura rajyoni ADC no swbainani nai tongo. Tini ang swngnani muchungo ADC saboni ha? Chwng aswk lasiwi sakai wngla. ADC saboni ha? ADC saboni ha? Chini ha ang kangkai. O ADC no chwng buini dophano rwida mano? Rwida mano? Rwida mano? 1 inch phano chini ADC ni hano kunu dino chwng rwimanya. 1 inch phano chwng rwimanya. Bwskangni salo tini ADC no swbainani kaisa first step chengkha. Please norok khel khaidi. First step chengkha ADC no swbainani. Bisramganjni ADC area no Nogor Panchayat swnamwi signboard thepawi rwkha. Nura nukbai khe norok? Tini next Pakla Bazar o bo borok phainai. Twi hasingo bo phainai. Gosida man norok? Gosida man? Jawab ma rwnai. ADC wngkha chini ha hai se. Tini wana wang BJP khaio hwnwi rang kisa rwjakma bai nini hani odhikar no nwng bahai pogwi thang? BJP khaio hwnwi nini borok bwtharjagwi tongma ba nwng bahai khe mwnwi asugwi tongman? Ani takhuk Biswajit Debbarma thwimani mokolni mwktwi bubagra kwlai hwnkhe, jotto Tiprasa kwlai hwnkhe, nwng BJP khaio hwnwi bahai khe nwng mwnwi tongman? Ani takhuk Robi Liton bwtharjakmani pore nwng BJP khaio hwnwi bahai mwnwi tongman? Parmisa Reang, Gandachara o bui bwtharjago. Buma rok phaiwi Maharaj ni thani chwng kwnwi tongo Maharaj bai. Mokolni mwktwi khiklai kabo. Ani bwsani bichar manglakha da hinwi. Kintu BJP rok khlai nugwi tongwi se mwnwi tongo. Bahai khe tongmani no. Tini chini sinimung BJP wngwi thangkha. Chini sinimung CPM wngwi thangkha, Congress wngwi thangkha, Tipra Motha wngwi thangkha. Kintu bar bar ang ma sao, nini yakno jodi blade bai rawi thwi nokho kakai, BJP, CPM, Congress ya, Tiprasani genetics wngwi manai. Je time o Tiprasani genetics wngkha kai, Tiprasani hani bagwi kubuni dopha da choba khainai. Tamo hwn, chini hani bagwi kubuni borok chini bagwi choba da khaino. Chini bhasani bagwi kubuni dopha choba da khaino. Chini rajni bagwi kubuni dopha choba da khaino. Sabo ma khainai? Sabo ma khainai? Sabo ma khainai? Chwng ma khainai. Agartala o sal kwthang kwthang satung giring giring. Agartala saboni hini chirikhok laio. Agartalar malik ke hinwi. Kanchanpur malik ke hinwi chirikhok laio. Khowai ni malik ke hinwi chirikhok laio. Othocho BJP ang khaio, ang siring khe ma tongnai. CPM ang khaio, melar man ano permission riya kok sanani, ang siring khe ma tongnai. Are nwng siring khe tongkha khe next generation rok tai mwthangjakya. Rangchak rijak hoito tini kwrwi mano, kintu salsa nwng rang ajiwi pai manai. Gari kaham kwrwi mano, salsa nwng rang ajiwi pai manai. Nok kaham kwrwi mano, Salsa nwng rang ajiwi paimanai. Kintu rangchakni masong nini yakung tolani ha waisa komor khakai jibono nwng obono tai tubui manliya. Ang thajing samai Tripura rajyo bwswk kotor tongmani, bwswk kotor tongmani. O ha khosormang khosormang tini India ni third smallest state wng thangkha, Goa tai Sikkim ni pore. Tini o hano porjonto se komornani bagwi chwng nai tongo. Tai bwswk itihas o chwng bul khaisinai. Ekbar ya, duibar ya, 100 bar chwng bul khaikha itihas o. 1953-57 rogo Govind Ballabh Pant, Home Minister of India, Tripura rajyo o phaino paikha. Bangladesh ni borok phaima phaima tang hinkhe tin dik diya Bangladesh border bai chwng share khaio. North, West, South. Aboni bising se 856, 856 kilometer Bangladesh border bai the most India ni bisingo Tripura rajyo share khaio hai se. Lokho lokho Noakhali ni Rex o phaikha, Bangladesh mukti judo o phaikha. Kintu o Bangladesh ni phainai rokno norok jeska phano Madhya Pradesh o prai 5 lakh Bangladesh ni phainai rokno dakti dakti khe hodi, hai khe Tiprasa ni bobishoto nongni hao siping kaina sudu jaga tongla kha hinwi Home Minister Govind Ballabh Pant saka. Bwswk kwpal kaham, rangchakni sujuk chwng manmani. Kintu tamo wngkha? Borom gwnang chini Sorgiyo Dasarath Debbarma sir. Bini kokno saka kai bwswk chwng borom khai, bwswk chwng bono hamjak. Ei Ramchandra Ghat tino borok bo Tripura rajyo matro Tiprasa mukhyamantri wngnai. Sei Dasarath Debbarma sir no porjonto baniwi brainwash khai sirkha phatarni borok. Dasarath babu, jodi no nwng ei 5 lakh Bangladesh ni borok no Madhya Pradesh o hok hwnkhe election o sure CPIM hari sinai. Karon sei 5 lakh Bangladesh ni phainai rok joto no CPM ni voter. Nwng ek kam ma khainai, jotto nini Tiprasa rokno ringdi, Agartala o andolon khaidi, borokno naraknani bagwi andolon chalu khaidi. Salsa ang koyek din swkang, nong oro nino, Yong Narendra Kokborok swinai, writer. Bini aro thangmani, bo se a time o bwtharjak khumurpu. Nogo jodi khoroksa sikla tonghai khoroksano ma phainai, khoroknwi sikla tonghai khoroknwino ma phainai, khoroktham sikla tonghai khorokthamno ma phainai a andolono, haya kai hakoro se bwthar sibjaknai phu. Tamo chirikhok rwkha, ভূমিহীনকে ভূমি দিতে হবে। Udbasto agamon chai. Phatarni phainai rokno ha ma baknai. Refugee agamon chai. Sada saka. Khwna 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 waisa bono ato. Khwna khwna ka. Khwna khwna ble. Saboni chaya. Saboni dus. Chini no dus. Tini sei time o chwng narakmani bagwi lokho lokho borok nwng uansuk naidi 1953 rokni simi jodi 5 lakh borok hwnkhe tini 2026 o 70 bosor pore bwswk er khna, bwswk er khna. Hani kunu jaga kwrwi kha chini. Congress ni time o phaijao kha, chini khok rwjao kha, chini Tiprasa rokno thansa khai, Langonjar Bhumitar. Morsora rogo kaham kaham Tiprasa rok tongmani sekjak bai jotono tabuk khai phatarni borok rok. Tak 2026, o 2026 ole sikito rok bangkha, educated bangkha, Tiprasa rok omtwi hai tei sagla. Chwng uansukma ta, kintu 2026 o porjonto se ADC কে দখল করতে হবে। ADC কে দখল করতে হবে hwnma se Tiprasa rok se muni laiwi borom gwnang Manik Saha long live hwnwi chirikhok tonglai. Tangwi BJP ni rang manjak. Khe tini nijini hani odhikar no nijino kwmanani bagwi vote rwnani bagwi chwng raji wngwi tongo. Je borok chini hani odhikar no se seknani nai tongo, swbainani nai tongo, bubagrani proti hamjakmung kunu kwrwi, abo hai party no chwng vote da rimano? Tamo hwn rwi da mano? Rwi da mano? Rwi maya chwng. Abo hai party no rwi maya. Tangwi hwnkhe chwng BJP khai phano, Congress khai phano, CPM khai phano, bongni bwsa bo to salsa porinai bwle. Roman script na da nang nangya, BJP khe nangya diba? BJP khe nangya da? Nang da nang? Sabo choba khainai? Ekta national party Roman script ni bagwi bo party saka do sadi. 1972 o statehood mano chini Tripura rajyo full fledged state. Ekbar kuno national party sade saka Roman script ni bagwi? Hingke Roman script ni bagwi nini bagwi kuno chinta khaya, nini hani bagwi kuno chinta khaya, Tiprasa komor da thano kuno chinta khaya. Bahai khe chwng abo hai borokno logi rwnani bagwi rang kisa rwma bai thangmankhe? Koyek dino chwng bwswk jora tei kiri tong. Horni 1ta 2ta o chini oro phone hayo. Rosoros nogoro chini Tiprasa rok rang bai paijak sinai. Mare hadugo chini Tiprasa rok rang bai paijak sinai. Ratanpuro already paijak sinai. Pochim Kunjubono already paijak sinai. Tini ang wanao. Dukhu nango hai se. Mokolni mwktwi kwlaio hai se. Nini hani bagwi, ani hani bagwi choba khainani bagwi de nwng rang bai paijak sinai? Chini hani chobani bagwi chwng 10,000 bai paijagwi pogwi thang sinai? Hani odhikar pogwi thang sinai? Kuno dino phano wngmani hai se. Obo hai party para para o hai khe boycott ma khainai. Boycott ma khainai chwng. Tangwi hwnkhe tabuk jodi chwng boycott khaya khe salsa komornani bagwi ready tongya hai se. Jibono Charles Darwin ni kaisa theory tongo. Survive khaina khe fight ma khainai. Songram ma khainai jibono banchi tongnani khe. A songram no Tipra Mothani songram. Jodi no chwng banchina muchungkhe songram ma khainai. Goda gosi songram khainani. Goda gosi. Goda gosi. Ma khainai chwng songram. Jodi tini chwng songram khaya khe salsa chini hano bui segwi tlangnai hai se. Maharaj kaisa challenge rwkha. 11 din swkango ang nukha Maharaj ni mwktwi kwlaiwi Saisung Rajbari o achugwi kabwi tongo, kabwi. Sajaknai kok ya, bui bengai abono raja tedi kabo hwnwi. Je dino Delhi ni phone khaikha ta bono horni 2ta o. Raja no tamo sakha, nini party Tipra Motha jodi no BJP bai alliance wngya khai, nini janta Tiprasa rokno chwng rang koti koti rwi paisibnai. Nini neta khoroksa khoroksano rang koti koti rwi chwng paisibnai. Last digi nwng raja no yakung swbai khiklai tonnai. Domki rwjago chini Maharaj. Delhi bai phone yakarwi je kapkha bo. Kaisa kok samani tini bo ani khunju khwnao hai se. Chini Maharaj tamo sakha, ani bokhorok bai bwsak alada wng thangphano Tiprasani bagwi ang kuno dino bokhorok bomglak. Sei Maharaj bai samani pore, next 2 dini pore, Facebook o live phai sapaio, Tipra Motha kebono kiriya, Saisungno 28 ta seat o chwng bachanai. Commitment is commitment hai se. Chini raja hamjago thikno chini dophano, kintu waisa jan pran rwi bwkhao kok sakhai ta, prithibini kunu rang phano swnamjaya ko, chini Maharaj no paimanani moto. Bo bar bar sabe, Hindustan mein itna paisa ka printing nahi hua, jo aapka raja ko kharid sakta hai, hinwi sao. Ya, omswk raja rok chini bagwi bwkha pehele phai tongo. Nwng ang kai mare hadugo rang kisa rwjakma baino. Okay, ang vote rwsinai. Goya moni o kisa rang rwjakma baino. Yes, ang vote rwsinai. Twi hasingo kisa rang rwjakma baino. Yes, ang BJP no vote rwsinai. Norok si jodi kechen gosi tongkhai, hani bagwi sabo choba khainai? Norok si jodi kechen gosi khai, hani bagwi sabo choba khainai?